sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata bilang kang tinamaan ng dengue sa siyudad kang Naga, Halangkaw. Public Employment Service Office kang Naga may permanenteng pamayuna. Para sa kang rebelding grupo sa Bicol Region, kadikit na sabi kang 9th Infantry Division Philippine Army. Lalaki nagpurbar magpalusot nin LED na bumbilya na aresto sa siyudad kang Naga. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Dakulang tabang para makatipid sa konsumo sa kuryente ang solar panel na pinagdonar sa Naga City General Hospital. Halat lang na may konektar ang linya kaini para subuot magamit. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. 56 na solar panel ang pinagdonate kan Department of Energy sa Naga City General Hospital na may objetong mabawasan asin makatipid sa pinagkukonsumong kuryente. Susog sa pamayo kan Naga City General Hospital na si Dr. Joseph Sanchez, ang solar panel na ini di itulos-tulos gagamiton pag nawaraan ng supply ng kuryente, kundi ini ma-assister lang sa buong ospital. Regarding sa solar panel, no? Yung solar panel po, that was donated by the Department of Energy through the effort of Undersecretary Wimpy Pontebella. No? This was given to us. Yung initial naming OSAP is that was last one month ago, no? So medyo mabilis nga yung yung pag-process noon. So last week nag-start na yung pag-construct. So Monday, just Monday, no, natapos na ito. That composed of 56 panel po yan. So bali yung solar panel or yung facility ito will help us na ma-reduce ang consumption kang hospital. So ang purpose noon hindi yung parang automatic na yun ang magsusupply kung mag-brown out. It's not like that, no? Bali ang mag-augment lang siya ng kaya wala siyang battery. Dagdag pa ni Dr. Sanchez na ang solar panel na inisaro sa mga kaipuhan para maapod na Green Hospital ang Naga City General Hospital. Padagos man subuot sindang magibunin mga proyekto para sa ikararahay kan sa indang serbisyo sa gabos na pasyenteng pinagdadara sa inda. Very good project sa part kang hospital kasi nga yung ini-implement ng DOH, ng ibang agency na maging green hospital ang So this is one of the characteristics of a green hospital, yung may solar. We are using the nature para magkaigwang energy. So aside from that, yung ng recycle materials, yung rainwater collections para ito na ang gagamiton, and then waste segregation. So kung paano matatabangan ang planet Earth na ma-revive yung So that's one of the steps para magkaigwa kitang green hospitals. Nakakabit naman ang mga solar panel na pinagdonate asin connection naman na ang hinahalat kaini para magamit na kang bilog na Naga City General Hospital. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, base sa datos ka Naga City General Hospital na itinausa sa Indakan City Health Office, naglalangkaw subot ang kaso kan dengue ngunya na padagos na namamatean ang pag-uran urog na sa hapon asin banggi. Sabi kan pamayo kan Naga City General Hospital na si Dr. Joseph Sanchez, kaipuhan na mantineron ang kalinigan sa kapalibutan para makalikay sa kagat ni namok na may dara ka na sabing helang. Mas marhay subuot na maging malinig sa palibot, bako langon yan na may halangkaw na bilang kan dengue. Dapat gibuhon ini aro-aldaw. Actually, yung dengue cases baga kaya nag-i-increase man talaga during So dapat ang saro sa paano ta siya ma-reduce as kung ano mga prevention na dapat gibuhon before mag-abot ang rainy season. So far ang dengue cases nag-i-increase siya as out to the figure kasi
Ngunya pa lang na-report, di ko pa naaraman so as of the cases today. Pero increasing siya, pero ang ano is makitang mortality. Cleanliness talaga ang gibuhon talaga siya. So yung kasi yung mga mosquito, that's only parang hindi siya yung permanent prevention. Cleanliness talaga. Kasi pag nag-ano ka ng kulambo, nandiyan lang naman yan sa yung fogging naman, hahalawin mo lang si mosquito, din babalik din lang naman yan. So dapat cleanliness talaga siya ang kaipuhan. So ang cleanliness kasi bako itong everyday dapat siya, bako itong kumadinggi sa kalang Sa iba pang bareta, opisina kang Naga City Public Employment and Service Office o Metro Peso may permanenteng pamayuna. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Formal ng pinangaranan si Mr. Roderick Reforzado bilang permanenteng pamayo kang Metro Naga Public Employment Services Office o Metro Peso matapos ang pinagibong session kasubagong aga kasangguniang panglunsod. Dakula man ang pasalamat niya sa gabos na nagtubod sa iya asin ipapadagos ang pagserbi sa gabos na residente ng syudad. So now, nakita po na pamayo kang duwang opisina para po kung sinimbagos-bagos sangguniang panglungsod. Until na si Trust and Confidence constituyong local chief executive, which is Mayor Son, siya mapugarari sa kuya. Gigibon ta po, papadagos ta lang ang satuyang pagserbi, arta dakulon pang kaipuan gibuhon, pero papadagos ta lang yan. Itong permi kong sinasabi na pagserbi na pinapaurog ang interes kan serbisyo publiko and interes ka mga mga nagenyo na may pangangaipo na kaipuan si satuyang tabang. May nagkapera pa man siyang gigibuhon para masupakarahay ang serbisyong itinatao kang Metro Peso sa gabos na nangangaipuhan nin tabang sa sainda urog na si mga naghahanap ning mga trabaho. Dakol na kitang pinunan din kung natatandaan ta po. Kita po sinaging, na-appoint kita as acting City Peso Manager way back in August 1, 2022. And kan August 2022, August 1, 2022, So, pag December kaiyan, nagkagawang assessment si Regional Office and actually, day kitang 100% na nasatisfy kan si resulta. Duwa sa importanteng programa data na ko as award, which is among the core services of PESO, a public employment service office. Iyan si Best Implementer in National Skills Registration Program and Best Implementer in Labor Market Information. Sa ngunyan, si Mr. Reforzado pagiraray ang namamayo kang Bicol Central Station, mas pagtitibayan pasugot niya ang serbisyo sa duwang opisinang kapot kaini. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nagpipreparar na ang Bicol Central Station sa pagdagsa ka mga bisita hali sa luwas kang syudad ning Naga para sa pagsilibrar kang Peña Francia Festival. Susog kami si Roderick Reforzado, manager kang Bicol Central Station, asahan na subuot na magkakaigwa ning pagbawas kang bilang ning bus sa masunod na bulan hulita kadaklan digdi aarkilahon mga eskwelahan na mapasiring sa syudad ning Naga. Ang epekto kaini maaabala ang nagkapirang pasahero sa saindang pagbiyahe. Pupunta naman po sa mga preparasyon kayan, pagkikipag-ulay, especially sa mga local. Kung itong mga ibang peak season dyan, ang pigaasikaso tayo itong mga Manila-bound buses, ngunyan itong lokal. Pag Peña Francia Festival, kumbaga nasisibot kita sa lokal. Lalo na pag nagpuno itong simana kang mga parada, dahil itong mga provincial buses, piga-arkila yan. Piga-arkila kang mga eskwelahan, kang mga pilgrims, kan mga bisita na nag-iirig di sa to. So, naubusan kami doon sa terminal. And aday man actually naubusan, nagkakaigwa lang mga pagkaabala. So, pag nagkakaigwa ng pagkaabala, naglalaba ang mga pila. Kung sa tuyang mga pasahero. So, iyan po ang i-address sa paplano tang meeting with the provincial operators ng mga buses sa Bicol Central Station.
Sa iba pang bareta, siniguro ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director kan PNP sa Bicol, na preparado sindang tabangan ang Philippine National Railways na mabantayan ang sa indang tren kontra sa mga pwedeng mandaklag. Urog na ngunya na nagpuon ng isarakan PNR ang nagkaperang unauthorized crossing. Naka-schedule po kaming meeting with the PNR kasi yung concern nga nila yung pag dumadaan yung tren. At the same time, yung LGU na dinadaanan ng rails yung tren. Paano sir magiging commitments natin for the PNR naman? As long as the LGU and other government agencies are cooperating with us, we will always give our services po. Willing naman po kayo sir na maglagay ng tao po doon sa mga areas po? Kung yun ang kailangan namin, we'll provide personnel. Sa pagbabalikan news break, lalaking nagpurbar magpalusot nin LED na bumbilya, arestado sa syudad ni Naga. Iyan ang siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education.
Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa pinagibong kapihan sa Bagong Pilipinas Forum, sinabi kan bagong pamayo kan 9th Infantry Division na Philippine Army, nakadikit na sanaan bilang kan armadong grupo sa rehiyon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas Forum kung saan bisita ang bagong Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army na si Major General Noe Alberto Piñafiel, manlain-lain na kahaputan ang pinagsimbag kaini matapos ipresentar si mga nakaaging accomplishment kang 9th Infantry Division Philippine Army antes ang sayang pag-asumir. Kabali sa inaihapot kung ano mga probinsya sa Bicol ang may halangkaw pang bilang nin rebelding New People's Army. Kabali sa nabanggit, iyo ang ika-4 na distrito kan Camarines Sur, parte kang Albay, asin parte kang Masbate. Probinsya, mga distrito na lang. Sa Sorsogon, medyo relatively okay na po ang Sorsogon. Dito sa Kamsur, nasa District 4 na lang. At sa Albay po ay yung 3rd District. Ang sinabi po namin itong ganito dahil doon po ang may concentration ng mga sightings, movement ng mga kalaban. Doon na po lang sila gumagalaw. Pero sabihin po natin na may mga infrastructure pa yung mga tinayo nila na Barangay Revolutionary Council. Wala na po yun, giba na lahat yun. Pero po mayroon pa rin silang iniikutan kasi na lugar na di pa rin totally na maklear. Pero po karamihan dito ay mga forested area, yung may mga canopy. At idagdag ko po ang Masbate. Masbate po, yung 3 probinsya, Masbate, parts ng Albay, parts ng Kamsur. Kung dati matamlay subot ang suporta ka mga lokal na gobyerno sa militar sa pakipaglaban sa mga rebelde, ngunyan, ibang-iba na subuot ang sitwasyon. Magsimula nung tinyente kami at saka ngayon, ang layo na po ng diferensya. Grabe na po ang suporta ng mga local chief executives at saka mga local government units, including yung other agencies, national at saka local agencies, yung mga national government agencies at saka mga LGUs. Dahil nga po doon nung may tayo ang LCAC, nagkaroon na po na tayong tinatawag na whole of nation approach. Tulong sukulan man subot ang pinagbasehan kang militar para masabing nagbawas na ang bilang kang armadong grupo. Ini ang armadong miyembro, armas asin ang aktibidad. Isang lugar, ang pinakasukatan nito actually 3, yung armado, yung armas, at saka mga galaw nila, mga kinakandak nila ng mga atrocities or kaya mga activity. Base po sa 3 parameters na yan, nakita namin bumaba na yung numero. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakakonsentrar subuot ang liderato kang 9th Infantry Division Philippine Army sa pagpababa kan bilang kan mga rebelde sa nasabing mga probinsya para dain na sinda maka-empluensya sa mga politiko urog na ang pag-alok ng permit to campaign as in permit to win urog na ngunyan na madali na ang eleksyon. Ang isang hakbang taga namin is ubusin o kaya i-render silang insignificant para hindi na po sila talaga makapag-conduct ng mga extortion at saka makapag-issue ng permit to win, permit to campaign. Kung mawala po, kaya po nakafocus talaga kami sa remaining na larangan dito sa 4th District at saka sa Albay. Yun po ang focus ng aming operation talaga, ma-reduce yung kanilang strength. Sa police report, 2 LED na bombilya na nagkakantidad 1,315 pesos ang pinagkuakan sa rong 32 anyos na sospek na taga Zone 4 Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga sa sarong tindahan sa Barangay Lerma. Alagad, tulos ining nadakop matapos marisakan bantay kan tindahan an kakaibang hiro-hiro kaini. Susug sa report, nakuaan 2 bombilya sa bulsa kan sospek, mientras napaluwas na ini sa tindahan na dai pinagbayadan ang kinuang items. Sa tabang kan mga empleyado, dinakup ini asin pinag-turnover sa PNP. Sa iba pang police report, sarong 68 anyos na retired government employee na may kasong pagbalgar sa Republic Act 7610 ang pinag-aresto kan mga otoridad sa Barangay Dinaga, Syudad ning Naga kan subagong alas 10 nin aga.
Ang suspek ang pwedeng makapagbiyansa ng 200,000 pesos para temporaryong makaluwas sa karsel. Ang suspek ang yaon ngunyan sa kustodiya kan Police Station No. 1 kan Naga City Police Office. Padagos sa mga bareta. Nagpuon kasuudma asin matatapos sa maabot na Biyernes ang workshop kan pilot test run para sa Enhanced Local DRRM Plan Toolkit sa Camarines Sur. Naging bisita sa primerong aldaw kan aktibidad si Office of the Civil Defense Bicol Regional Director Claudio Yucut, mga opisyal kan PDRRMO asin Edmero sa Camarines Sur. Kabali sa mga temang pinagtukar, iyo ang Climate and Disaster Risk Assessment Overview, Disaster Risk Assessment Tool asin dakul pang iba. Ang nasabing proyekto ang pinagtutulod kan NDRRMC sa paagi kan Office of the Civil Defense sa pakikipagtabangan kan Japan International Cooperation Agency. Asin nga ng mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingone follow ang samoyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist